2007-чу шарахь Нохчийн Республикан президента Кадыров Рамзанан указаца нохчийн меттах кхайкхадарх, мотт ларбар а, кхиор а новкъахь вайна даьллачу беркатех цхьаъ ду кхоччуш ненан меттан йоза тодан вай аьтто балар. 2019-чу шарахь нохчийн меттан гӀуллакх къаьсттина жигара дийцаре даьккхира хӀетахь Нохчийн Республикан куьйгалхочун, правительствон администрацин куьйгалхочун хьалхара гӀовс хиллачу Байсултанов Идриса. Цо нохчийн мотт Ӏалашбар а, кхиор а кхеташонехь мелла а хийцамаш бира, керла декъашхой юкъа а балош, цуьнан цхьацца декхарш билгалдохуш. Иштта цу кхеташонна тӀедиллина коьрта декхар дара нохчийн меттан нийса яздарехь долу кхачамбацарш дӀадахар. Цу гӀуллакхана леррина вовшахтуьйхира Нохчийн Республикан Ӏилманийн академера нохчийн мотт кхиора а, историн институтера а, вузашкара нохчийн меттан Ӏилманчаш юкъахь болу белхан тоба. ТӀаьхьарчу шерашкахь орфографи тояран гӀуллакхашна къаьстта чӀогӀа тидам тӀебахийтина мехкан Ӏедало а, йозанан маттаца гӀуллакх дохучу белхалоша а. И бахьана долуш, йозанехь билгалдевлла кхачамбацарш дӀадаха аьтто хилла. Тахана Айдамиров Абузаран цӀарах йолчу нохчийн къоман библиотекехь дӀадаьхьира нохчийн меттан нийса яздаран йоккха дошаман хьесап дар. Шарахь сов цу кхеташоно бина болх хӀинцачул тӀаьхьа йоккха лар юьтуш буьсур бу. Таханлера гулам действительно чӀогӀа дазаллица долуш хӀума ду. Ша нохчи а волуш, шен къам дезаш, шен мотт безаш, тӀаккха кханенна тӀаьхьенна ойла еш волчу стагана тахана вай вовшахтохар цхьа бух болуш ду аьлла ду-кх. Хьо мел чӀогӀа лаарх пайда ца хуьлу, ахь хьайн гонах баьккхина болу го шен бухе бовза а болуш, цу тӀехь каранталла а йолуш, говзалла а йолуш, даггара цара къахьоьгуш дацахь дуй. Иштта хӀокхара шен паччахьо аьлларг шайга дӀакховдийчу кхара хаза а хеташ дуй, даггара и болх дӀа а болийра, цу тӀехь Дала аьтто а бира, тӀаккха и орфографический словарь вай ялар нисъелира, и тӀаккха правописание, то есть. Вай хӀара йоккха яздар, короче, йолуш йолу словарь ялар нисделира. ТӀаьхьенна, тӀаьхьенна, короче, дуй, бина бух болх бу дуй. ТӀаккха дуьне мел лаьттий, Нохчийчоь мел лаьттий, бух белла охьадийжина ю-кх. Даима хила а ма езара, ца хилча яла а ма ца ялара, и ца хилча вай йозанца долу гӀуллакх ледара ма ду бохуш, дуьйцуш хьалавогӀуш волчунна, таханлерчу дийнахь оццул бина болу болх охьа а биллина, гоьхна гуш хилча, хаза ца хуьйтийла дац. Дала и бахьанехь нохчийн мотт кхин а чӀагӀбеш дӀабахийта хьежаш хӀиттийла хӀара болх бахьанехь. Суна хетарехь, хӀинца вай нохчийн меттан йозанца болх беш болчарна, яздархой хилча, журналисташ хилча, я Ӏилманчаш хилча, я хьехархой хилча, царна белларг боккха аьтто а бу, аса со цунна декъахь хилла аьлла ца боху. Иза хьакъ бина хилча, вай дозалла дина болуш болх бу. Вай хӀинца пайда оьцуш долу кириллица бух тӀехь алфавит 1938-чу шарахь дуьйна лелаш ду. Амма оцу йозанан орфографин декъехь белхаш нохчийн къам дӀадохийначуьра цӀа дирзинчул тӀаьхьа бен ца буьйлабелла коьртачу декъана. Царах коьрта болх лара мегар ду 1948-чу шарахь Джамалханов Зайндис а, Мациев Ахьмада а арахецна йолу нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш аьлла гулар. Цул тӀаьхьа нийса яздаран хаттарш а ийдеш, тайп-тайпана публикацеш нохчийн меттан нийса яздаран дошам араяьлла. Амма хӀокху эха бӀешарахь сов гулделла долу оцу декъехь хаттарш достуш, маттахь хилла хийцамаш тидаме а оьцуш, бакъонаш карлаяьхна яцара. ХӀокху Россехь хьалха дуьненахь оцу кепара бина болх бохуш, вуно боккха болх бу и. ХӀара тайпа болх динан институташа иттаннаш шерашкахь беш бу. ХӀара вайна ма хаьара, кхузахьара шина шаре ца белира. Цу хьалха нийса яздаран бакъонаш кечйира, цул тӀаьхьа хӀара дошам кечйира. Вуно чӀогӀа къахьегира массарна. Массо а билгалдаккха хьакъ вара. КӀадделча, са а доӀуш, дийнахь шен корматалле, шен коьрта болх бен суьйранна вовшахкхетий, исс-итт даллалц болх бора. Тахана ца нисделларг кханенга тоттий, юха кханенга корта кӀад балаза болуш, юха вовшахкхетий, юха изза хаттар, юха дийцаре а деш, и болх бан, и гӀуллакх чекхдоккхура. ХӀинца хӀокхо лело долу маьӀна. 50 масех шарахь иштта журналистикехь нохчийн маттахь язда бохуш, бахьанаш лелош ву со. Тхуна, нохчийн маттахь яздеш болчу журналисташна, хӀара дошам Ӏаламат чӀогӀа дукха оьшуш яра. ХӀунда аьлча хӀинца хӀокху Ӏаьрбис хьахийра иза легар кепаш. Кхоччуш вуьйш яцара, нисйина яцара. Къаьсттина хан дешнийн кепаш. ТӀекховда шиъ бух бара, Жамалханов Зайнди, Мациев Ахьмад дошамаш, кхин бух бацара. ТӀаккха царах гӀоленга къастийна таханлерчу дийнахь журналисташ коьрта пайда оьцург Мациев Ахьмад дошам ю. ТӀаккха и цхьа а дошам, цхьа а дош инкарло йина, юхатеттина а дац оцу комиссия гӀулчохь. Массо а дош талла а долуш, вовшах дега а долуш, иштта чӀагӀдина тӀеэцна ду. И миллион сов йолу дешан кепаш. 150 эзар дош. ТӀаккха ойла йича хаьа вайна мел мехала а, беда а болх. Тахана шуна хьалха гуш волу хӀара дошам тӀехьаьжна, и цхьаькханашка хьалаайча пхи кийла герга, кхин хӀума ца хилча, и йозаллина а беза болх бу и чӀогӀа. ХӀокхахь Мусас чӀогӀа нийса элира, цхьанне республикин и тайпа болх бина бац, чӀогӀа боккха болх бу. Хьалха АллахӀ дера, шолгӀа вайн республикин куьйгалхо Рамзан-Хьаьжа. Дукха оцу тӀехь къахьегна волу Идрис Хасаевич. И, конечно, и болх бина болу вайн Ӏилманчаш, филологаш бахьана долуш вайн тахана нахана хьалха боккха юьхькӀам бу оцу школехь, вузашкахь беш болу нохчийн мотт Ӏамор, и дӀакхехьар, цунна чӀогӀа доккха гӀо а ду-кх хӀара. Кхала болуьйтур бац. Нохчийн меттан дошамаш дукха яц. ХӀинццалц схьа цхьа Мациев бинчу балхана тӀетевжийла а лоьхуш къахьегна маттаца уьйр йолчара. Вайн Ӏилманчаша болийначу балхо вайн мотт ларбан а, шорбан а, дешнаш дебо а паргӀато елла. Царна цу тӀехь гӀоьналлин куьг кховдийнарг нохчийн меттан, историн кхиоран институт а, Ӏилманан академин семиотикан отделан белхалой а, нохчийн меттан журналисташ, говзанчаш, филологин Ӏилманийн докторш бара. Нохчийн меттан нийса яздаран дошамо аьтто лур бу хӀора яздархочун синбахам бовзуьйтуш. ХӀара болх дуьххьара бина бу, амма тӀаьхьо вайн аьтто бер бу шина декъехь хуьлда иза, я электронни агӀонехь хуьлда иза, цу дошамах пайда эца. 1998-чу шарахь дуьйна таханлерчу дийне кхаччалца нохчийн мотт хьоьхучунна, нохчийн маттахь, нохчийн меттан нийса яздарехь хила а ца езаш йолу 8-9 бакъо юй, уьш дӀайоьллу-кх уьш. Бакъо хила а ца езаш йолу бакъонаш яра вайна гехь лаьтташ, йоккха проблема а хилаш. И бакъонаш вай нис ца еш схьаялочу хенахь, вай морфологехь, къамелан дакъош хьоьхуш, грамматический классаш хьоьхучохь хила ца Ӏаш и проблемаш, фонетикехь до аьзнийн хийцадалар, и законаш дуй, уьш галдохуш чӀогӀа вайна новкъарло еш яра. Цхьа агӀо цхьа ийса яьлла вай. Ткъа шолгӀа хӀара нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам аьлчи, хӀара болх бечу хенахь хӀокху чохь вистхилчарна а, хӀинца хӀокху чохь болу накъосташна а хууш ду иза. ХӀинццалц схьа вай меттан Ӏилманехь цкъа а хьахийна йоцуш йолу формаш аьлла, хӀокху Ӏаьрбис билгалдаьккхира иза. Цо хӀун гойту, тӀейогӀучу хенахь хӀокху нийса яздар йоккха дошам тӀехь статьяш яздина ца Ӏаш, диссертацеш яздур йолуш болх бу хӀара. Ткъа хӀара болх вай кхидӀа нохчийн мотт хьоьхучу хенахь школашкахь, университеташкахь массанхьа пайда эца Ӏаламат дукха материал йолуш болх бу хӀара. ХӀокху белхан цхьа къаьсттина дерг билгалдаккха аьлчи, иза хӀора дешан хила мел тарлуш йолу кеп ю хӀокху балха тӀехь ялийна. Цхьа хандош схьалаьцча, цуьнан 400 герга кеп яьккхина хандешнаш ду оцу дошам тӀехь. Иза цо хӀун гойту, нохчийн мотт шира хилар сов, нохчийн мотт хаза нехан санна хьал долуш хилар гойту хӀокхо. Кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна. Тхо иштта кест-кеста цхьа дуьненан юкъара конференци хилча, иштта Тбилисехь, иштта Махачкалахь, дехьа-сехьа иштта конференцешкахь хилла ву со. ТӀаккха Дала гечдойла Тимаев Ваха, иштта сан куьйгалхо вара иза, со аспирантурехь доьшуш волчу. Цо доклад йира цигахь, и вай нохчийн меттан нийса яздар цхьацца проблемех. Вайн гондахьара, вай лулахой, Ӏилманчаш, оцаьргара масал эца дезара вай бохуш. Гур ду шуна, тӀейогӀучу ханна вай бинчу балха, вайн гондахь долчу къаьмнаша оцу балхах пайда а эцна цара вайх масал оьцуш. Дуьненахь шуьйра баьржинчу меттанийн, ингалсан, немцойн, оьрсийн, иштта шайн кхиарехь мелла лакхарчу тӀегӀанехь кхаьчна болчу меттанийн, гӀезалойн, казахийн дикка хьалха дуьйна хилла ю нийса яздаран дошам. Ткъа вай хӀара тайпа онда дошам нохчийн филологехь дуьххьарлера болх бу. Цундела иштта дошамашкахь хила догӀург ма-хетта кхачам болуш ца хила а тарло. Амма вай теш ду Ӏилманийн тобано шен стам яларца дерриге а дӀанисдийр ду аьлла. Къоман поэт, писатель, нохчийн меттан Ӏилманча бохуш долчара шайн, шаьш мел чубоьхкичий, шаьш мел ницкъ бичий, мел шаьш чегӀийчий, къехкийчий, кхерийчий ца дуьтуш, нохчийн меттан боху хӀума цара лардеш, лардан гӀерташ, охьадохкуш ца хиллехьара, вайга иза кхин галдаьллачу хенахь кхочур бара. Барон Услар в 1866 году издал букварь чеченского языка. Ну, цига дӀаяздина ду. Этот букварь использовал для преподавания, для обучения школьников в Грозненской горской школе Янгулбай Хасанов, чеченский учитель. Ас и стенна дуьйцу ду хьуна аьлча, да, вай юкъахь дешна Ӏилманца цу хенахь гӀарабевлла, лакхара бевлла нохчий ца хилла. Иза маттана гӀайгӀа бан, цунна кхайкхам бан политика ца хилла. Ну, делахь, цу хенахь, оьрсий белахь, жуьгтий белахь, и мотт халкъан бух буй, фундамент юй хууш хилла-кх. ХӀинца оцу балха тӀехь бӀеннаш кхин Ӏилман белхаш, талламаш бан йиш йолуш, полевой материал ала мегар долуш материал ю оцу тӀехь ерг. ХӀинца Мусас ма-аллара, и хан вониг санна вай и мотт байна цхьа хӀума нислахь Дала, и вайна тӀе ма доуьйтийла, и догӀур дац Дала мукъалахь. Оцу дошамца цхьаьна юха вай мотт бу, хӀинца цхьана хенахь байна хилла-кх оцу жуьгтийн мотт. Иштта и мотт меттахӀотталур болуш, оццул хьал долуш чолхе а чӀогӀа вовшахтоьхна болх бу. И мотт баха безаш бу, кхиа безаш бу. Делахь а, мелла а мотт бийцар, яздар, и дешар мелла а гӀелделларш ду. Со тешна ву, кхидӀа а вай нохчийн мотт кхиор, и баржор, и алсам долуш дӀагӀур ду аьлла. Вай нохчийн мотт ишколашкахь хьехар алсам дер ду аьлла. Нохчийн мотт уггаре а хьалха кхуьуш хилчий, йозанехь кхиа безаш бу. Вай хӀуъа дийцича а йозанехь доцу хӀума а дайна лору. Интернет-гӀирсашкахь мотт кхиар а, эшар а дуьйцуш дерриге а дахар социальни хьелашка дирзина дехаш ду вай цкъачунна. Амма цхьана дийнахь ток дӀаяккхахь, и интернет а, вешан хан а стенга хьур ю ца хууш, бӀаьрза хьуьйзу. Цундела гуттаренна а охьадиллина цкъа а довр доцург кехатна а, йозанан тӀехь дерг лоьру. Мотт вай хӀинца лело баьхкича керла бакъонашца цхьаьна гучудовр долуш долу хӀуманаш, уьш учесть дан йиш йолуш, кхин цхьа хан яьлла, кхин совершенство дийр ду аьлла, и дихкина доцуш, иза хета суна. Цундела и массо а язъечунна къаьсттина гӀирс санна оьшуш бу и мотт, тӀаккха цигахь теоретикаш, практикаш, массеран шайна хетарг ала аьтту а белар. Цхьацца долу хӀуманна шайн мненеш йолуш нах хуьлу, уьш цкъа озвучивать йо, мало ца еш, хӀетте-ветте и некъ биллина хилчи, оцу кхаа шар чохь бохучуьнга шех кхеташ волчо и цига дӀаелча бакъ дара шен обосновани. Цундела хӀораммо ша хьакъ волчарна дан дезаш дара и болх а, некъ а, хӀара болх бинчарна массарна Дела реза хуьлда. ХӀара тахана бина болу болх а, и нохчийн мотт хилла ца Ӏаш, нохчийн къам дуй, и цунна бух хилар ца Ӏаш йико яц, хӀунда аьлча мотт тӀехь кхоллалуш ду къам. Нагахь санна юкъара буьйцуш цхьа мотт оцу къоман балахь, оцунах даимна цхьа монолитный боху гӀазкхаша, цунах къам хуьлуш ду. И бух бу-кх тахана вай биллинарг. Дала тӀаьхье беркате йойла царна, Дала оцу юкъахь гӀо мел лаьцначунна Дала аьтто бойла, Дела реза а хуьлда шуна. Таханлерчу презентацехь дукха хӀума а шайна хетарг эли, Ӏилманчаш хьехамашца бара, яздархой а, журналисташ а, хазахетаран декъаца. Цхьа жима дерриг маттаца хьакхалуш делахь, вовшийн кхаьънашца къобалдо интеллигенцин векалш. Карарчу хенан хиламаша дуккха а юкъ-эгар тоьхна вайн мотт кхиоран тӀегӀа. Делахь, шайн дан долчуьнца юьстах ца йиса гӀерташ къахьоьгуш йолу Ӏилманан коьрте. И оха хӀоттийна йолу и дошам, нийса яздар дошамаш юкъахь кхечу меттанашна юкъахь иштта чӀогӀа къаьсташ дошам ю иза, хӀунда аьлча цу тӀехь декъа дешнаш хилла ца Ӏаш, хӀора дешан кепаш ю цу тӀехь яьхкина. Масала, ерриг хьалаьцча, 140 000 дешан статья ю цу тӀехь, но цул сов 1 миллион сов дешан кеп ю цига ялийна. Кепаш, информацеш яьхкина, суффиксашца там, кхин тайп-тайпана кепаш. Цундела цхьа къаьсттина мехала ю оцу дошаман, кхидӀа йолчу тӀаьхьалонна цунах цхьа база а йина, я ма еза иштта и компьютерный технологеш юкъа и яьккхича, масала, иза орфографи дошам хилла ца Ӏаш, дуккха а грамматикица йоьзна йолу программаш я царна бухе йилла, кхин там омография хуьлу, кхин хуьлу, дуккха а хӀуманашна бухе йилла йиш йолуш, тахана онда база ю и дошам хилла ца Ӏаш вай хьаэцна йолу, 10 том ю иза. Вуьшта карахь лело дошам санна, нийса яздар дошам санна, иза цхьа практично яц иза оцу барамехь, цундела цу гӀуллакхана оха Дала мукъалахь яц ца йина. Иштта цхьана томехь болх кечбийр бу. Хьехархоша кегийнаш бу, уьш мелла а хӀара мобильный хӀокхаьрца. ХӀаъ, бу. Жигара болуш бу. Царна кесталла маца хир ю аьлла хета хьуна, чу вала дика дошам санна? Иза цунах приложение йина, кечйина оцу коьртачу декъан академехь, ну, институтехь царна дӀахьур болуш бу и болх, цигахь цхьацца болх дӀахӀоттор декъехь цхьа цумаш ду билгалдаккха дезаш организационный декъехь. Цул тӀаьхьа хуур ду-кх иза. Иза ша дошам кечъян, оптимизация йина, уже и база кечъеш ю. Тхан декъехь тхоьца къахьегна волу Султана Зелим ву цу тӀехь коьртачу декъан, цу тӀехь болх беш. ХӀинца оцу уже и чуйилла кийча ю ала мегар долуш ю-кх и база ю, ша база санна оптимизировать йина кечйина ю иза. Ну, и ша приложение яра, ма-аллара, организационный цхьацца моменташ къастийначул тӀаьхьа мел дукха ахча хан езар яра цигахь, кхин кӀезиг еза а мегара. Таханлера цхьаьнакхетар дерза дуьйли. Вай махкахь цӀе яххана Ӏилманчаш, хьехархой, журналисташ, къона ешархой шайгара ларам кховдош дакъа леци кхузахь. Вай дукха сатийсина де дара хӀара. Нохчийн меттан нийса яздаран йоккха дошам аьлла долу жайно паргӀато йостур ю шаьш хьанна тӀетевжар ду ца хууш боьхна лаьллачу филологашна а, нохчийн маттахь болх бечарна а. Тешна Ӏара тӀейогӀучу хено кхин а алсам аьтто бастург хиларехь, нохчийн мотт кхиорехь а, Ӏилманца кхане лехарехь а.